Apakah ini sebuah kejujuran ketika disampaikan oleh hula-hula memberikan titik marakup kepada tulang ni panguli. Di do ditiki lapas hatone dihamu apara sidolinami hupasat tami titik marakup sian sinamut da godang na hujalo hami. Tapi dalam pelaksanaan dalam praktekna para anak do nunggodang pasahaton ringgit sitio suara di bagasa pinggan dungi manggohi do sian parburu buasama ikon adong dohonon hata songoni hupasat tami ma titin marakup sian sinamot ni burutai nagodangi. HP di persuada dotong manang dang di dietong di bagasa pinggani na pinarade ni na toras di panguli. On kenyataan yang perlu kita tinjau dari faktor kejujuran di sisi adat. Napa dua hon memang molo tadokon upasat tami titi marakup sian sinamot ni beruta nagodangi lapatanna disi iko godang do pasaton ni perburu. HP anong kesepakatan ni para anak do perburu. Aik godang aik laut, do seniroha si ben nasaut. Gabe manggohima siap perburu songon titin marakup napi nasahat ni perburu HP di mulana nungabe di pasahat para anak di bagasa pinggan ringgit sitio suara di pasahat tu raja perhata ni jadi ima naneng sikunota maaf tadi batuk asa unang gabe adong suku-sukun manang adong pencerahan di hita buasama dohonon manggohima parburu di titik marakup napi naradeni hasuton paranak. Hongrasma tabai ma pada pota anggiat taba perbinotoan dia kadongan terutama para pemula, pencinta adat Batak, para perantau Batak. Hongrasma bangsa Batak.